Hola amigos y amigas, este día me encuentro en la biblioteca del Instituto Municipal de la Juventud de la Alcaldía Municipal de San Salvador, desde donde te invito a que disfrutes del poemario El Reino de Cres. Comenzamos. Castillo en el cielo. ¿Dónde vuelan las águilas? Existe brillando al sol. Poblado por las olas de colores. Lleno de musgo verde. El rey caminó sobre su imperio de ave fénix para observar la vida desde lo alto. Arriba donde todo es paz. Reyes. He aquí el gran rey, que ha venido a verme, con su colorido en la piel y un gran manto celeste. Sus ojos azules color del mar. Su boca corazón de sangre y sus manos como esponja. Ha caminado 2 pulgadas. Y ya se siente cansado. Sus pies son tan pequeños. Sus zapatos son de enano. Elegante se ve. Que no mira a su lado. Se ha reído un poco. Que ha llorado lágrimas. Al ver aquel ajo que ha crecido doblado. Ha desprendido el olor fuerte. Y se ha molestado. Corrió 2 metros. Y tuvimos que cargarlo. Gritando cárguenme. Ordena el rey. Así lo levantaron. Corrieron hasta el palacio. Al llegar lo bajaron. Sintió que una manada de rinocerontes lo habían llevado. Se molestó tanto que dejó tirado el manto. Su corona se rodó. Bajó poco a poco. Los escalones girando de lado a lado. El eco se estremeció. Su sorpresa fue que la madre reina vio ese acto. El grito se estremeció en todo el palacio, diciendo, hijo. Y él respondió, madre. Y ella corrió a su lado. En el reino de Cres. Primero. Cres. Oh majestad. Oh reina de Cres. Decidle al imperio que baje la guardia. Dime plebeyo por qué decís eso. Si mi guardia está para servirle al pueblo. Con respeto mi reina. Diré mi angustia. Allá por 2 millas donde mi hogar existe. La guardia llega con impulso del cielo. Con armas, caballos, con fuego y golpes. Dice la ley que viene la orden. Dice el papel que la reina impone. Diré plebeyo. Que el sello de hule patenta la firma que mía conduce. Oh majestad. Con respeto pido que veas en el día lo que hacen tus hombres. Plebeyo solo pido retirarse. Poder salir por la puerta de enfrente. Y que te resguarden mis hombres. Con su permiso mi reina. Procedo a retirarme inconforme. Una jirafa en el cielo. Estaba ahí, firme. Desde el suelo hacia el cielo. No creían en su altura. Porque nadie crece así. Sus patas largas. Sus manchas de lunares de luna. Brillaba más que el oro. El cielo estaba más azul, con algodones blancos. Está ahí firme. Apareció este día, donde todo surge. Donde todos ven lo que ocultan los ojos. Saber hasta dónde tiene el cuello. Respiraba más allá de la atmósfera. Es una duda de todos. Su lengua era larga más de lo que pensaba. Todo el alboroto desde el día hasta la noche. No se movía. Firme en sus 2 mundos. No se sabe si comía. Si bebía agua del cielo. Al día siguiente. Bajó su rostro al suelo para ver qué se hacía. Y vio que todo era un desastre. Segundo. El canto del buey. Quiero mis mejillas rojas y firmes. Los ojos más grandes y expresivos. Cejas más pobladas y largas. 2 cuernos al frente retorcidos. Escultor pinte la cara expresiva. El cuello largo con anillos falsos.
Mi cabello del vientre de Izote es rubio y seco, con hilos de cazampulga. Quiero mis pestañas de color. Si ves que tengo los cuernos torcidos y gruesos. Si ves mis ojos rojos y negros. Soy feo, soy feo. Donde la reina de Cres habito. Rondo el extenso bosque. Majestuosa la luna que cae del cielo. Con 2 cascos camino. 2 pasos al frente. Y murciélagos cuidando. Si me encuentras a oscuras, asustará mi presencia. Solo que el cielo me ha pintado bien. La apariencia es justa. Como el sendero del bosque solitario. Tercero. Canto del pueblo. Oh miseria divina. ¿De dónde nace el alma? Haced que baje la guardia con un solo día. Mis brotes de oro han caído humillados. Con 5000 espadas que cruzan la plata. Si quieres la tierra para brotes de plata. El oro nace en la cima de cualquier ventana. El monstruo de al lado. ¿Cuántos cuentos he contado? Más de uno han soñado. Dime tú de cuáles quieres. Yo invento el que desees. Dice el pueblo de aquel monstruo. Del que vive en la montaña come vacas y corderos. En las noches de aquel pueblo. Las estrellas son testigos. Mas la luna se esconde. Ha contado don Francisco que la noche es de espanto. Los aullidos de los perros y los gritos de las vacas. Son testigos del cielo sin ayuda del sereno. Y él también se esconde. Pues no quiere ser devorado. Si supieran que el monstruo es el carnicero de al lado.